Kan Pathian nih sunparnak vialte kan copiak ko seh. Tuzing hi Khrih thisen a rianṭuannak le a kan ngaihthiamnak kong ka vun chim ṭhan lai. I kan Pathian nih a kan dawt tuk caah nizan ah kan rak chim cia bantukin khan Jesuh nih vailam in a kan tlanh lio ah an tuknak vual ah a dammi kan si i a thletmi thisen ruangah sual ngaihthiam kan sinak kha vailamtahnak in kan rak chim cang. Vailamtahnak timi cu nangmah le keimah caah Pathian nih khamhnak hmuhnak ding caah a kan tuahpiakmi a si caah hin cucu khamhnak hmuhnak ding ca i Jesuh Khrih nih voikhat ah zalak in a kan inpiakmi kha a vel ruangah a si timi kha theih bu tein voikhat in Pathian dawtnak kan hngalhmi kha a dong tiang kan ken i amah Jesuh kan ton tiang ken ding ah khan Bawipa nih a kan timhtuah piakmi a si ti kha kan hngalh khawhnak dingah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Tuzing ah hin Johan a ngan pakhat a hme 29 te kha ka vun rel ta lai i a thaizing ah Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmuh i Zohhmanh u, Pathian tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi ti hi Jesuh nih a rak kan pekmi a bia a si. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah a rak kan pekmi Fapa Jesuh si caah Fapa Jesuh hi an vun tuk an vun den i an vun khehkhuai dih a pum vialte khehkhuai dih in an rak tuahmi a si i an rak khehkhuaimi chungin a chuakmi thisen ruangah siseh a lu ah hling lukhuh an vun khuh i a lu in a chuakmi thisen ruangah siseh minung kan pum nih kan ngeihmi sualnak vialte kanmah i kan tuahmi sualnak vialte minung nih kan ṭhat lonak vialte kan ding rua kan fel rua tiah kan i ruahnak sualnak vialte kha a zapi tein Jesuh Khrih i an khehkhuainak in a chuakmi thisen thawngin a luatmi kan si lawng si loin vawlei i kan sualnak vialte a bik in kan Adam sualnak kha vailam ah khenchih piak kan si cang i ngaihthiam kan si cang ti kha Pathian bia in kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih nih vailam i a rak kan thihpiaknak ah hin amah le kanmah cu vailam ah thahṭi kan si cang caah Jesuh Khrih pum chungah a nungmi kan si i kan chungah hin Jesuh a nungmi a si caah Jesuh le kanmah hi ṭhen awk a ṭha ti lomi kan si. Kan ṭhut ah, kan diar ah, kan ih ah, kan kal ah, kan ei ah, kan din ah, kan um kan kalnak paohpaoh ah hin Jesuh Khrih he ṭhen kho loin pumkhat ah Bawipa nih ser ciami kan si. Cucu a thisen ruangah a si timi te kha kan nunnak ah vun i theihthiam dingin Pathian nih a bia thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian nih hin a fale pawl a kan dawt tuk ruangah vawleicung minung vialte a kan dawt i ahohmanh hell ah kal lo dingin Bawipa nih a rak kan timhtuah ruangah thisen raithawinak a herhnak kha a vun langhter i kan Bawipa Jesuh Khrih hi nangmah le keimah ca bak ah kanmah thih hnga dingmi nizan ah kan chim cang bangin a rak kan thihpiaktu a si i minung le minung khamh khawh kan si lo ruangah minung a rak cang a rak cang i nangmah le keimah tlanhnak ding caah le khamhnak hell chungin kan luatnak ding caah le Adam sual bakin kan luat khawhnak ding caah tiin vailam in Bawipa Jesuh nih thihnak a rak kan tuarpiak. Mah cu i a luangmi thisen thawngin chiatsernak vialte a rak kan hrawhpiak dih cang i cucu chiatsernak vialte a rak kan hrawhpiak lawng hmanh si loin nitin te i minung nih kan rak ngeihmi kan duh hakkaunak vialte kan duh fahnak vialte mi kan lawmhter lonak vialte minung i kanmah duh kha usa kan pek i Pathian usa kan pek lo i kanmah duh ning paoh in kan ding kan ei i kan ṭhut kan dirmi kha Bawipa kan Pathian nih a rak kan duh piak lo i hi hna hi zumhnak an ngeih lo a si lo zumhnak an ngeih hnu ah mah ti hi thisen zeirel lo in an um a si ahcun zeitinah anmah nunnak ding an nun ṭhannak ding caah Jesuh Khrih hi zeitinah ka pek ṭhan hna hnga timi te kha kan Pathian nih a rak i timhmi kha si. Voikhat ah zalak in a kan inpiakmi vailamtah thihnak hi nangmah le keimah nih a dong tiang Bawipa Jesuh kan i ton tiang bakin ken khawhnak ding caah Bawipa nih pek cia kan si ti te kha hmasa bik tiah vun chim ka duh. OT le Biakam Hlun kan vun zoh tikah Biakam Hlun ah hin a ngan 16 hlei sui hna kan vun zoh tikah raithawinak tampi kan hmuh. Israel miphun hna nih raithawinak an vun tuah tikah annih ramlak i an vaih tikah hin puanthlam an vun tuah i cucu puanthlam in cun raithawinak an rak tuah lengmang. Pathian nih amah huaham ṭhawnnak he a umpi hna ti langhternak dingah an puanthlam cung te ah Bawipa nih minmei tom in a vun i langh lengmang ti kha kan hmuh i cu ahcun tlangbawi ngan an timi hna nih hin raithawinak an vun hman tawn i cucu raithawinak an hmanmi cu annih caah hin kum khat ah voikhat lengmang in raithawinak hman a rak si. Cucu raithawinak an vun tuah tikah cawtum maw meheh maw tiin thahnak an vun neih tikah a thisen kha hmunthiang bik timi puanthlam i hmunthiang bik mahka chung i a ummi bakam kuang bakam kuang chungah Aaron thiangṭhunh a parmi le nawlbia lungtlap le mana sui sui um in chiahmi mana um tiah timi te kha an rak chiahmi a si i mahka Israel miphun pawl hna luatnak an hmuhnak ding caah khamhnak an hmuhnak ding caah tiah kum fate bak hi raithawinak an rak tuah ti kha Pathian bia nih a rak kan cawnpiak. Cucu ahcun raithawinak an rak tuah ko na tein raithawinak an tuahmi kha annih cu voi khat in za lak ah a ngah lo i an dam chung paohpaoh in kum khat ah voi khat lengmang bak hi raithawinak pek a si caah kum khat ah voi khat lengmang i raithawinak an pekmi chungah khin Bawipa nih a ngaihthiam hna le an i lawm i a kan ngaithiam rua lo ti an ruah ahcun lungretheih vansang in annih cu an um ti kha kan vun hmuh. Lawmhmanhsehlaw an vun ngaihthiam hna lo tikah anmah zong nih e mah hi Bawipa nih a kan ngaithiam lo hi ta timi an lung nuamh lonak lunglawmh lonak te hna kha an rak tawn ti kha Pathian bia in kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah Biakam Hlun ah hin cun a thlam in Jesuh Khrih nih a rak kan khetpiak lai dingmi le raithawinak amah pumbak hmang in a rak tuah lai dingmi kha cherhchan in Bawipa nih Biakam Hlun hi a rak kan pek i Biakam Hlun cu kanmah ta si lo Israel ta a si, Judah ta a si, mah cu khua hna ta cu si tiah kanmah nih kan hnon dingmi pakhat hmanh a um lo. A ruang cu Pathian bia timi cu Genesis in Biathlam tiang hi Pathian nih a kan pekmi thaw a chuahhnawhmi a si caah Biakam Hlun he Biakam Thar he raithawinak kongkau ah siseh, zei dangdang kongkau ah siseh, kan hman dingah Bawipa nih kan zulh dingah Bawipa nih a rak kan duhpiakmi a si ti kha Pathian bia in kan rak hmuh khawhmi a si. Biakam Thar lei ah kan vun zoh ṭhan tikah Thai a thaizing ah Johan nih Johan nih cun Bawipa Jesuh kha amah lei ah a rat kha a hmuh i zohhmanh u Pathian tuufano vawlei sualnak a kalpitu khi ti kha a biatlang ah Bawipa nih a rak kan pekmi si. Ni ni ah hin kan Bawipa Jesuh vailam i a kal lio ah Nangmah le keimah kan sualnak vialte lawng hmanh silo vawleipi i sualnak kha a zapi tiin kan Bawipa Jesuh nih hin a rak puah a rak phawk dih cang ti kha nizan ah tlawmpal kan vun chim cang i cucu vailamtahnak ah vailamtah an vun khenh i a chuakmi an vun khehkhuaimi a pum khehkhuai ruang i a chuakmi hlinglukhu an khuh i a chuahmi ruangah khan nang le kei kan sualnak vialte a zapi tein Jesuh nih hin vailamtahnak thisen thawngin luatnak a kan pek ti kha kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah voikhat ah zalak in Bawipa nih a kan inpiakmi ah hin nangmah le keimah zong voikhat te kan zumhmi hi zungzal caah a si timi te kha kan nunnak thei hna usih law. Hlanlio deuh i lamkaltu hna kan rak zoh tik hna zong ah hin lamkaltu Pathian nih lamkaltu ah a rak sermi hna an um. A phunphun in Bawipa nih rian a rak thiahmi hna tampi an um caah Bawipa an hnu an zulh ah khan tlamtling tein an hram thawknak in a dongh tiang an thih tiang thih ṭha in thi hna hmanh hlah sehlaw Bawipa nih a dongh tiang zulh khawhnak kha a pek hna ti kha kan rak hmuh. Biakam Thar ahcun ni nih kan Bawipa Jesuh Khrih thisen lawnglawng hi nangmah le keimah caah vawlei minung vialte hna nih Pathian bia a theimi le Pathian bia a hmu khomi vialte hna ca i luatnak dingah thisen nih a tling timi kha kan nunnak ah kan theih khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Hebrew kan vun zoh ṭhan ta lai i Hebrew a ngan pakua chungah khan zeidah kan hmuh hna tiah cun Hebrew a ngan pakua a hme pasarih ah ka vun rel Bible ta Bible ca ka vun rel ta lai. Asinain chungchin thlam ah khan cun tlangbawi ngan lawng a lut kho i cu zong cu kum khat ah voikhat lawng a si. Thisen kha aa put i amah caah le mi nih hngalh loin an tuahmi sualnak caah Pathian sinah a pek ti kha Baibal nih he kan hmuhtermi si. Cucaah Biakam Hlun ah an rak tuahmi chungchin thlam, a thiang bik, a thiang, a thiang, a thiang bikmi thlam timi a khan chung te i Ruatlang bawi ngan nih thi te aa put i a va theh tikah khan mi tampi hna ca i sualnak ngaihthiamnak dingah tiah a thehmi a si caah cuka i a va thehpiakmi hna cu ngaihthiamnak an hmuh i ti kha Baibal nih a kan cawnpiak i cucaah kan Bawipa kan Pathian nih hin thisen raithawinak timi hi a rak duh timi kha kan nunnak ah kan theih khawhnak dingin Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. A mehlei nih leili kan vun rel ṭhan lai. Khrih nih Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za ding in hmunthiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh meheh thi siseh aa put lo. Amah thi thengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Hihi Pathian bia, Bawipa bia a si. Cucaah Pathian nih a kan pekmi a bia a si caah nangmah le keimah zultu a simi hna, zumtu a simi hna nih hin Pathian bia ning in zumh le zulh hi Bawipa nih a kan timhpiakmi, a kan duhpiak bikmi a si ti zong kan theih nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za ding in hmunthiang bik chungah a va luh tikah raithawinak ca i aa kenmi kha raithawinak caah aa kenmi aa putmi aa kenmi kha cawfa thi siseh meheh thi siseh aa ken lo ti kha kan hmuh. Meheh thi le cawfa thi zei bantuk thisen hmanh kha saram thisen kha kan Bawipa Jesuh nih nangmah le keimah luatnak ding ca i a kan tuarpiaknak le thlam cung a pa a thiang bikmi a pa sin a va kal tikah khan aa ken lo timi kha Baibal nih a kan hmuhter. Amah kan Bawipa Jesuh nih aa kenmi cu amah i an tuknak vual an tuk an den i a chuakmi thisen thengte kha aa put i thla a thiang bikmi thlam chungah aa put i a lut timi kha Baibal nih a kan hmuhpiak i mah nih cun khamhnak a kan serpiak ti kha kan rak theih khawhmi a si. Fapa Jesuh nih nunnak ah aa kenmi, a nunnak ding ca i aa kenmi thisen, thisen aa kenmi, aa kenmi in a pa sinah ka pa mah hna hi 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 an sual tuk ruangah hi keimah ka thisen in dakaw khamnak ka pek hna cu ka tlanh cang hna cu vailamtahnak in ka tlanh cang hna timi a pa sinah nawlpatnak a kan tuahpiak ti kha Baibal ca in kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nifate kan nunnak a biapi tuk. Nifate ah Jesuh nih thisen in cawk ciami kan si. Nifate bak hi thisen in cawk ciami ka si timi hi kanmah le kanmah nifate thisen man na si timi kan i chim ding ah hin a biapi ngai tiah ka thinlung ah hin a um. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, voikhat in Bawipa Jesuh nih zalak in a kan tlanh cang caah zumtu hna hi zultu ṭha kan si khawhnak ding caah thisen luannak hi kan ca a herh tuk timi hi voikhat ah a kan tuahpiak ciami kha a dongh tiang Bawipa kan ton tiang in kan ken khawhnak ding a herh ngaingai rua ti hi ka thinlung ah a um. Cucaah nifate kan nunnak a biapi tuk. Nifate kan cawlcanghnak le kan eidinmi zong hi a biapi tuk. Zumtu si hnu ah Jesuh nih thisen nih a ka tlanh cang hnu ah thisen man ka si cang tiah kaa theih hnu ah keimah duh salam in Bawipa mithmai zoh le Bawipa mithmai kawl kha Pathian nih a kan duhpiak lo ti zong kha kanmah tein kan i hngalh awkah aa tlak. A ruang cu zumtu ṭha kan si awk a si i zultu ṭha kan si awk a si timi zong kha kan i ken ding ah aa tlak. Cucaah dawtmi zumtu hna, na nunnak le ka nunnak ah ahohmanh nih zei Bawipa Jesuh nih kal ah caw a hau lo, meheh a hau lo, tuu zong a hau lo, laileng zong a hau lo, zeihmanh hau lo te amah thisen cu zeihmanh nih ai awh awkah a ngah lo i Jesuh nih amah thisen theng tein tlanhnak khamhnak. ngaihthiamnak a vun kan tuahpiakmi hi nangmah le keimah ca a za timi te kha kan theih khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah kan pe seh. A mehlei thum ah zeidah kan hmuh tiah cun phunglei in a thiang lomi cu meheh thi le cawtum thi le khanghmi cawfa vutcam kha an theh hna i cu bantukin phunglei in an thian lonak kha thianhpiak an si tikah mithiang ah an cang tiah a ti. Phunglei i Pathian phunglei ah a rak thiang lomi hna, Pathian a phunglam i a rak tlai lomi hna kha an thian khawhnak dingah meheh meheh thi maw cawtum thi maw timi in khan khanghnak cawfa cawfa vutcam kha an theh hna i cu bantukin phunglei in an thian lonak kha thianhpiak an rak si ti kha kan rak hmuhmi a si. Tuni kan nunnak ah hin phungbia lei kha si loin kannih cu zumhnak in a nung ciami kan si caah zumhnak kan timi nih cun nifate Jesuh thisen in a thiangmi ka si, keimah hi thurhnawm ding ka si ti lo timi kha kan i theih khawh zong a herh rua tiah ka ruah. Voikhat ah Jesuh nih zalak in a kan inpiakmi kha khamhnak kan hmuh i Jesuh he kan i tawn hlan lo kan ken ding ah aa tlak caah nangmah le keimah nih zumhnak nun kan neih khawh i thisen man sung a man in cawkmi kan sinak kha kan langhternak dingah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Hleilinak ah zei a ti tiah cun Cu hmanh nih cu bantukin a tuah khawh ahcun Khrih thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai. Zungzal hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa pe. Kha hika zongah zeidah ti tiah cun a cucu i cawtum le meheh te hna nih phungbia lei i a thianter khawh a si ahcun a ti. Cu hmanh nih cu ti a tuah khawh a si ahcun Khrih Jesuh thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai ti kha Bawipa bia a si. Zeitin ah tuah khawh chinchin lai? Kha ka in zungzal hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa pe. Kha zungzal i a hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah aa pe ti kha Hebrew nih hin a rak kan hmuhter. Amah le amah bak kha aa pe. Pathian nih a fapa Jesuh kha pek ngamnak ding caah tiah lungṭhawnnak a vun pekmi in khin an nunnak vialte, an nunnak a tluangmi thisen vialte he a pa sinah an nunnak aa pe ngam ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Kannih nih Pathian nung kha kan biak khawh nakhnga santlai lomi rian kan tuah tawnmi kan chiat kan chiaṭha thleidannak chung i a cammi kha a thi in a kan thenhpiak cang ti hi Pathian bia si. Kannih nih Pathian nung kha kan biak khawhnak ding caah a nungmi Jehovah Pathian kan biak khawhnak ding caah santlai lomi rian kan ṭuan tawnmi, kan rak tuah tawnmi kan chiaṭha thleidannak ah a rak tang pengmi kha a zapi tein pakhat hmanh nganh lo tein kan Bawipa Jesuh thisen nih hin a rak kan thenhpiak cang ti kha ni ni caan ah Pathian bia in kan hmuh khawhmi a si. Dawtmi u le nau nu le pa hna, ni ni caan ah Jesuh nih cun thianghlim tein kan um khawhnak dingah a nunnak a pek lawng si lo, a thisen a pum vialte a khehkhuai i a luangmi thisen thong in khin sual ngaihthiam kan si cang caah nangmah le keimah zong nih hei hi Bawipa he kan ton tiang in i kennak ding caah bia a kan pekmi a si ti hi philh loin le zeirel loin um lo tein chia ṭha hngalhnak a chia a ṭha timi thleidan thiamnak te he kan pum le kan lungthin le kan thlarau a pathum bik a pathum komh in kan hman khawhnak dingah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. A biapi tuk thisen rianṭuannak timi hi a biapi tuk. Ee Jesuh cu a thi i Jesuh nih vailam ah a kan thihpiak i a kan tlanh cang. Velngeihnak in khamh kan si, ee kan khamh kan si tiah voikhat te i kan lehkhan hnu ahcun kan cohlan hnu ahcun kan sual ṭhan zongah Bawipa cu maw a vel a sau i a lung a saumi a si caah a kan ngaihthiam ko. Velngeihnak in khamh kan simi kha kanmah nih sual kan tuah bu zongah i ken kan hmang i Bawipa nih a hram thawk ah nizan ah kan voikhat ah kan rak chim cang kha. Zeidah kan chim? Atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai, kanmah an kan lo lai tiah a bia Genesis a ngan pakhat 26 chung i a bia a kan pekmi lei ah khan kanmah nunpi hi kirpi ṭhan lengmang usulaw Jesuh thisen man hi a zeihmanh lo ah tuah loin man ngei te ah kan pumpi in kan langhter khawhnak ding caah sual thianhpiak cia ka si. Cucaah a thurhnawm ding ka si ti lo timi kan i ken khawhnak ding ca zong ah hin a biapi ngai tein kan nunnak kalpi khawhnak hi kan herh ngai. Vawlei cungah zumtu tampi an um. Zumtu tampi kan um. Hlanlio a rak zummi zong tampi an um i tulio zumtu le hlanlio zumtu zong hi rak i lawh si lo. Hlanlio zumtu hna an nun kan zoh tikah voikhat in Pathian bia an kenmi nih khin an thinlung le an nunnak ah a ciah dih hna i an dongh a dongh tiang vawlei khor i an luh tiang bak kha dinfel tein Pathian an zumhnak kha an luhpi chih. Pathian an zumh ning te khan an lut, thlankhor ah an lut. An thlarau nun zeidah a lawh lai kanmah nih kan thei kho lo nain minung nih te kan vun tuak tikah dinfel tein Bawipa a kawlmi hna cu Pathian nih a philh hna lai ti kha kan ruat kho lo. A ruang nihin i zumtu hna le hlanlio i a rak zum hmasami nun a rak i dannak tete a um. Hlanlio i a rak piangthar hmasami, hrinṭhannak a rak co hmasami hi a dongh tiang bak in hrinṭhannak te kha dinfelnak in an zulh. I atu ah hrinthar kan si kan ti tikah Bawipa vel hi kan hman tuk i Pathian vel nih cun ngaihthiamnak a kan pek tiah kan i bochan na tein Pathian nih a ka velngeihnak kha a hman lonak in hmang hlah u ti kha Bawipa nih a rak kan pek ṭhan ve ti kha kanmah nih kan thei ti lo i kanmah duhnak lei ah sual kan tuah bu zongah zei kan ti lai, kan duh a fak i hakkaunak kan tuah i minchiatnak maw, pakhat khat maw, tangka ruangah maw, pakhat khat ruangah maw, minchiatnak te hna kan hman tik zongah hin nun i thlen i Bawipa lei ah kiar ding kan si nain Bawipa lei i kan kirmi nakin Pathian cu velngeitu si a kan khamh ko lai timi ruahchannak tampi kan ngeihmi hi u le nau hna, vawlei cung i ummi zumtu vialte hna, Baibal biatak ning in hin kan nunnak kan kalpi maw kalpi lo ti hi Pathian bia cherhchan in kan nunnak i check ding ah hin Bawipa Jesuh min in kan sawm hna. Jesuh thisen hi a za a zapi te ngaihthiam cia cu kan si. A kan luatter cang, ngaihthiam cia kan si. Pathian bia nih cun zei a ti? Pathian bia nih voikhat ah za lak in Bawipa Jesuh nih thisen a luanter cang caah cu hnu i voikhat te na nunnak kha nangmah duhnak le na hmaan i sualnak chungah na pil ṭhan a si ahcun nangmah tanh ṭhannak ding caah Jesuh thih ṭhan a hau ti lai lo ti hi Pathian bia si fawn. Cucaah dawtmi zumtu hna, atu chan i atu chan i a piangtharmi a kan ti, a hren ṭhanmi hna nih hin zalong tuk in Jesuh thisen hi hman lo ding ah Bawipa Jesuh min in kan sawm hna. Voikhat ah za lak in a kan tlanhmi kha a tling te bak in kan hman khawhnak ding ah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. A hme pakul ah zeidah kan hmuh rih tiah cun Pathian nih Pathian nih nan zulh lai tiah an fialmi hna nawlbia a fehtertu cu hi thisen hi a si a ti. Pathian nih a bia thiang chungah zulh dingah a rak kan kamhmi, a rak kan pekmi vialte hi Jesuh Khrih thisen nih a fehter ciami a si cang ee tiah Pathian bia nih a kan hmuhter. Jesuh nih thisen bak i a rak fehter ciami a si caah nan lungdong hlah u ti zong hi a fehter cang. Van le vawlei rawk ko hmanh sehlaw ka bia kaa khat a rawk lai lo ti zong hi Bawipa nih a fehter ciami. Tlangpi le tlangte vialte an cim dih ko lai. Sihmanhsehlaw kei nih kan dawtnak hna cu a rawk lai lo ti zong hi Jesuh nih thisen in a fehter ciami lawngte an si. Khamh kan si hi Jesuh nih thisen in a fehter i kanmah min hmanh nih aw Jesuh nih vancung cabu chungah min ṭialnak ah a kan ṭial ciami kan si ti hi Pathian bia nih a kan hmuhter. Cucu nun cu ni ni caan ah hlothlau lo ding in kan nunnak kan i ven khawhnak ding ca zong ah hin Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. A 22nak ah zeidah kan hmuh? Nawlbia ning ah cun zei paohpaoh hi thisen in thianh a rak si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si ti kha a hme 22 ah kan rak hmuh. Cucaah nan sualnak kan sualnak vialte vawleicung minung hna i kan sualnak vialte hi ngaihthiamnak dingah sual thiannak kan hmuhnak dingah tiah Jesuh thisen hi voikhat nih a luantermi hi a zungzal caah a za cang ti kha kan theih ding a si. Cucaah dawtmi zumtu hna, Genesis a ngan a ngan pahra, Hebrew a ngan pahra lei kan vun kai tikah a hme pahra ah zeidah kan hmuh ti ahcun Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang ti hi si. Kannih cu Jesuh Khrih nih kan sualnak a kan thianh cang. Voikhat ah zalak in thisen a peknak thawng in zalak in a kan thianh ciami kan si caah voi tampi va thenh ṭhan kha kan hau ti lo ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Dawtmi zumtu hna, ni nih a thisen nih a ka tlanh cang tiah a cohlang i a zummi vialte hna, Jesuh thisen hi aw voi nih le voi thum kan caah thlet a si ti lai lo. Voikhat i vailamtahnak ah a rak kan thletpiakmi kha a zungzal caah a nguh ding in kan hman khawhnak ding ah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Voikhat ah za lang timi hi a tling cang. Zeihmanh chap ding zong um ti lo. Kan sual ṭhan ruangah aiawh ah meheh zong a ngah lo, caw zong a ngah lo, ar zong ngah lo, campei zong a ngah lo, nga zong a ngah lo. Zei thisen hmanh nih kannih cu thianter kan si lo i amah thisen theng tein sual thianter cia kan si caah hin na nunnak le ka nunnak ah voi tampi thenh kan hau ti lo timi kan i kan i hngalh khawhnak dingah Bawipa nih thluachuah kan pe seh. A me hleilinak ah voikhat raithawinak in Voikhat raithawinak in an sualnak thianhpiak a simi hna cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna. Hallelujah! Bawipa a ṭha tuk. Voikhat raithawinak a peknak thawngin sual thianhnak a simi cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna. Voikhat te a kan pekchanh piaknak thawngin nihin tiang a dawh zungzal in a tlingmi raithawinak ah Bawipa kan Pathian nih a kan hmanpiak cang. Cucaah zeitluk in mi van ṭha, zeitluk mi thluachuak dah kan si. Jesuh nih voikhat ah zal lak in a rak kan tuahpiakmi amah pum bak pek in raithawinak ah a rak i hmanmi cu nangmah le keimah sual thiampiakmi a simi na zungzal caah a tlingmi kan si cang. Khrih Jesuh i thisen thawngin a tlingmi kan si ti kha Pathian bia in thazaang rak lak hna u sih. Lawng hmanh si lo. Zia kan sual thianhpiaknak ding caah hin zeihmanh a herh ti lo tiah ka rak chim cang. Zeihmanh nih a aiawh kho lo. Jesuh thisen cu zeihmanh nih a aiawh khawh lo caah voikhat ah zalak a si cang i nang le kei zong mah zalak i a kan in piakmi ah khan lungtling tein a dongh tiang tisa ngei dinfel tein kan zulh khawh nakhnga Bawipa nih a kan duhpiak ti kha thei ko hna u sih. Cu lawng si lo, Genesis a ngan pali pahra chungah aho thi dah kan hmuh ve tiah cun Abel thisen kan rak hmuh. Abel thisen cu zei ruang ah dah kan hmuh? Raithawinak in a rak chuakmi a si. Rai an von thawi i a upa raithawinak kha kan Pathian nih a cohlan piak lo i Abel nih a thawimi tuufa thi kha Bawipa nih a cohlan caah a upa a thin a hung i Ka nau lo ah kan kal hna lai tiah a naupa a sawm tikah a nau nih ka u nih a ka thah te lai ti a theih lo caah a zulh i cucu a zulh tikah thlam an phak ah mi a zoh a zoh hna i ahohmanh mi a hmuh lo tikah a naupa a thah ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. Cucu a naupa nih a thah tikah mi a zoh ṭhan aho tal an um hnga maw tiah a zoh i ahohmanh nih an ka hmu lo tiah ti i thlam chungah thlam a thlan thlan a cawh a cawh a cawh i vawlei a cawh a cawh i a naupa a phum ahohmanh nih an ka thei lo tiah lunglawm thanuam tein ka naupa ka thah khawh cang tiah a um ko lio pi ah khan van lei in cunglei pi in khin aw pakhat a ra i Ee, ke na naupa tah ka naupa ka cawng lo, ka naupa umnak ka thei lo tiah a leh nain Kan Pathian nih zei a ti? Ziah na theih lo? Na naupa i thisen pei keimah lei ah a rak kai i ka pa ka upa nih a ka thah tiah a rak ka chimh cu tiah Pathian nih bia a vun pek ṭhan tikah elaw kha ahohmah nih an ka hmu lo ka ti nain Pathian nih pei a rak ka hmuh hi tiah a ti i a si ahcun Bawipa zeitin ah kei ka um kun lai? Mi nih maw an ka thah cang lai ti kha Ken nih khan a hal ve ti kha kan theih. Pathian bia Genesis a ngan pali chung kha ṭha tein vun rel hna usih law mah ah khan tlamtling te kan hmuh lai. Cucaah nihin ni caan ah Abel thisen hmanh nih Pathian lei ah a u nih a thahnak kong a chim khawh a si ahcun Jesuh Khrih thisen nih cun nangmah le keimah vawlei sualnak vialte thenh khawh lonak a ngei hrimhrim lo, a kan thenhpiak dih cang ti kha tuni ah Baibal in kan hmuh khawhmi a si. Mark a ngan 14, Mark a ngan 14 a hme vei chungah kan hmuh ṭhanmi kan vun rel ta lai. Mark a ngan 14 24 chungah zeidah kan hmuh tiah cun U le nau hna, nan nunnak le ka nunnak hi biatak tein Pathian lei ah kan nunnak kan pek khawh nakhnga a biapi tuk. Jesuh nih cun mi tampi ca i ka thletmi ka thi a si. Pathian biakamnak a fehtertu ka thi a si, tiah a ti. Amah Jesuh Khrih bak nih nanmah mi vialte, minung vialte hna nan caah, mi zapi te caah ka thletmi thisen a si. Cucu biakam fehternak ding ca a si ti hi a rak kan cawnpiakmi si. U le nau, ni ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a kan thletpiakmi thisen hihi nangmah le keimah ca a za ko ti kha i lak ko hna u sih. Cu hnu ah Roma ngan pathum ah zeidah kan hmuh rih tiah cun Jesuh thisen kong hi nang le kei nih kan nunnak in kan cohlan i kan chim ve, kan phuan ve lo ahcun zei kong hi dah nangmah nih, nangmah le keimah nih hin kan chim khawh hnga? Amhe Roma ngan pathum 25 ah zeidah kan hmuh tiah cun Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a timhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantuk minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cu a langhter ning cu hitihin a si. Hlanlio ahcun a lung a sau caah mi nih an tuahmi sualnak kha i hmuhter duh loin a um. Hlanlio ah mi nih an rak thuhmi sualnak kha i hmuhter duh loin a um tiah a ti. Ken nih a tuahmi vialte ahohmanh nih an ka hmu lo tiah a thli tein tuah ko hmanh sehlaw hmutu pa kan nei. Hmutu pa kan nei. Kanmah hi Hebrew a ngan pali 12 le 13 kan vun zoh tikah Pathian bia a ṭhawng, a nung i a ṭhawng tiah Baibal ah kan hmuh i a me 13 ah cun zeidah kan hmuh? Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh kan nei lo. A zeihmanh kan nei lo. Sermi thil vialte hi a hmaika ah an lang dih hi hiar i amah sinah cu kan kong cu kan i chim cio lai ti kha Pathian bia a si. Dawtmi zumtu nu le pa le nau hna, na nunnak le ka nunnak chungah kan thuhnawhmi hna a um sual a si ahcun thuhnawhnak ngeih loin kan Pathian sinah i phuang hna usih law, Bawipa, na thi Fapa Jesuh thisen in ngaihthiam cia ka sinak ka rak hman thiam lo ruangah ka ngaithiam ti tu in amah Jesuh lei ah kan nun pe hna usih ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Jesuh nih cun ngaihthiam khawh lomi nunnak a ngei lo, amah le kiar lawnglawng kha a kan duhpiaktu a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Peter kuatkhatnak pakhat hlei kua kanmah kan luat khawhnak ding caah a ti. Kannih cu man a man a sung tukmi Jesuh thisen dotlak lonak a ngei lomi in tlanh cia kan si. Kan Bawipa Jesuh hi dotlami vialte lah dotla bik in raithawinak ah pekpiak kan si. Cucaah raithawinak ah pekpiak dotlami thisen in tlanh ciami cu sual ngaihthiam cia kan si. Sual ngaihthiam kan si cang, man in cawkmi kan si, a sungmi thi bak in cawkmi kan si ti kha kan hmuh khawh. Lawng hmanhsehlaw zei a ti rih? Johan kuatkhatnak a ngan pakhat pasarih chungah cun Bawipa Jesuh nih cun ee ti kan sualnak vawlei i sualnak kan ngeihmi vialte in khan a kan thenhpiak dih cang ee tiah a ti. Voikhat ah zalak in thenhpiak cia kan si. Cucaah Roma ngan pali a hme pasarih pariat ahcun zeidah kan hmuh khawh tiah cun Pathian nih kan ṭhat lonak vialte kan ṭhat lonak vialte in khan a kan ngaihthiam ee tiah ti ngaihthiam cia kan si. Ngaihthiam cia Salm 103 ahcun cu bantuk in ngaihthiam cia a simi hna cu ti nichuah le nitlak aa hlat bantukin kan sualnak le kanmah kha a hlapi ah Bawipa nih a kan a kan ṭhial piak cang ti kha kan hmuh khawh ee tiah a ti. Hebrew pahra hlei sarih ah zeiti rih nan sualnak le nan ṭhatlonak vialte in khan kaa cinken ti lai lo. Bawipa Pathian nih Jesuh thisen a hmuh ruangah nan sualnak kaa cinken ti lai lo tiah a kan timi kan si caah unau Pathian nih ka sualnak a ka cinken piak ti lo tiah zalong in cinken piakmi ka si ti lo tiah sual tuah ti hlah usih. Minchiatnak tuah ti hlah usih. Pathian hmaiah i ralring tein nung hna usih. Pathian mithmai kawl hna usih. Bawipa hmaiah ṭap hna usih ti kha sawm ka vun ni duh hna. Isaiah 38 hlei sarih zongah kan sualnak vialte kan palhnak vialte kha ngaihthiam a simi cu an vai lawm dah ti kha si. Bawipa nih a ngaihthiammi hna cu an va lawm dah. Jesuh thisen thawngin ngaihthiam cia kan si. Cucaah ni ni caan ah hin zeidah Bawipa nih a kan duh piak ti hi kan nunnak ah kan theih khawh nakhnga le ni ni caan ah Roma ngan panga kha kan vun zoh ṭhan lai i zei in dah rel ka duh ti ahcun a me par hleiruk hleinga hleiruk in ka rel ko lai. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kan sualnak a hun zultu khat cu na sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hun zultu cu kan phu kan tawk lo pi a simi laksawng na sual lo ti biakhiahnak kha a si tiah Baibal nih a kan hmuhter. Unau ni ni caan ah ni ni caan ah Pathian bia chim ka duh. Nawlbia hna le minung phungbia hna nih cun minung sining nih cun zeidah an kan ti? Pakhat te kan sual ah na sual na palh khah tiah biakhiahnak an kan pek piak. Na hman lo khah biakhiahnak an kan pek piak sihmanhsehlaw ti sualnak hi zat riamruam a ngeimi kan si ko bu ah kan phu kan thok lomi na sual lo timi biakhiahnak kha kan Bawipa kan Pathian a velngeihnak thawngin a hmumi kan si. Voikhat ah Jesuh nih vailam i a kan tlanhnak thawng khan kan phu kan tok lo ngaihthiamnak kha Bawipa nih pek cia kan si caah hihi thisen in ngaihthiam cia kan sinak kha a dongh tiang Bawipa Jesuh he kan i ton tiang ken ding ah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. A biapi tuk. Jesuh thisen nih sawksam hna hlah usih. Khrih nih a kan pekmi thisen ngaihthiam cia ka si, velngeihnak in khamh ka si timi kha i tlaih in kan duh paoh in sual tuah loin le thangchiat mualpho in um loin dinfelnak he Bawipa a naihtu kan si khawh lak le Bawipa nawlbia zulh nuam biatak chungah khuasami kan si khawhnak ding caah tuzing i kan chimmi Jesuh Khrih thisen le a ngaihthiamnak kong kan chimmi ah hin vawlei i a ngaimi vial Pathian bia a rak theih a rak ngaitu nan dihlak cungah hin Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.